Gianni Tschenett. Gianni Tschenett es ün chi nun ho mê quinto a fin e sto adüna quinter qualchosa. El è in tipic giuven engiadinais, dat scola da skis, cresciu si e vive l'Engiadina, a fa musica è l'Engiadina cun sia band Oak Street. Ensemen han els registrau il 48avel Top Pop Rumantsch ad RTR, che se tracta dell'encreschadetgna per cosa savessi esser auter la bella Engiadina. Era guardar la fnestra, tu riceser ciò, tu grisch. E turnes gugent a chesa, büttes tuot in üna valisch. Ed eben dort c'è Menschen, Menschen las muntagnas e c'è Menschen il tschel blov, chi nun es insè in üngün oter lö uschè blov scu scu chi'd es qua. Sche chi'd è decis da scriver üna chanzun cha hai cumainz insè cun quella frasa ed eu guard our da la fnestra Turitg es darcho tuot grisch. La musica ei per Gianni nuot niev. Baul ha entschiet. E cun tredisch stat il Giacunatsch band sin tribuna dil Blues Festival a Sameden. Fingià ün pitschen star. Hai üna sort chonda da ditg cul Justin Bieber dall'Engiadina. Negin Justin Bieber, mobein il Gianni Tschenett cun sia band fan il top pop romontsch tier RTR. La secunda canzun dad el el radio. Quei era adüna ün sömmi, insè, hai, eu vuleva adüna fer quel pass e quei sun bgers oters pass cha's fa prüm da quello. Ed uossa es gnü scu quel pass e ed es bel per me ed eu vögl propcha fer quella via. Il top pop romontsch ei sia emprema canzun romontscha insomma, fa denton surstar. Eu nu va mê l'idea da fer quella perche cha eu nu'm sentiv uschè sgür sülla lingua. Eu pensava simplamaing que nun es avuonda dastrusch a me. Ma insè esa plü dastrusch cu l'inglais. L'entschatta per las canzuns romontschas da Gianni Tschenett ei pia dada. Neu stat el in diesch onns? Eu nu sai, eu nu sai propcha na, ma eu speresch che dent la pussibilted da fer uschè lönch musica scu pussibel. Las muntagnas ed insè tuot la val.